مع كتاب التلقين في الفقه المالكي للقاضي عبد الوهاب البغدادي. يتألف هذا الكتاب، كتاب التلقين، من 25 كتابا و35 بابا. Tigad-agi ara d-necreḥ, in ca Allah, di lmajalis i d-iteddun, ma irad Rebbi subḥanahu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi ad nehder f zzakat lmaṣaniɛ, luzinat, u ccarikat, wa lmuqawalat. Wagi d lmewḍuɛ rra'is, wagi d asentel n wass-a. Qbel ad nebdu ccerḥ n lmewḍuɛ, ad ken-id-smektiɣ, aql-aɣ di lmeǧles wis 15 من مجالس شرح كتاب التلقين للقاضي عبد الوهاب البغدادي, i yemmuten deg useggas n 422 للهجرة. Yenna-d: الزكاة من فروض الدين وأركانه. Bac ad ɣ-d-ibeggen belli awal amezwaru, zzakat d lferḍ si lfuruḍ n ddin, وأركانه, yeɛni d tarekkizt si trekkizin n ddin, bac ad ɣ-d-ibeggen ḥadit Ibn Ɛumer رضي الله عنه, imi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yebna lislam f xemsa trekkizin, بني الإسلام على خمس. Seg-sent leɛcur, zzakat. Beɛd yenna-d: وهي من حقوق الأموال. Yenna-d: هي من حقوق الأموال. Lmeɛna-is, zzakat tcudd ɣer lmal, tcudd ɣer rrezq. لذلك أوعية الزكاة هي المال. D acu d lwiɛa n zzakat? D lmal. Ma d-iniɣ lmal بمفهومه العام, ama d lɛaqarat, ama d lmenqulat, ama d ccarikat, ama d lmaṣaniɛ, ama d lmuqawalat, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d ileɣman, ama d izgaren, ama yeɛni d lanɛam, إلى آخره. كل هذا مال. Ama d timẓin, ama d irden, ama d zzit, ama yakk, كله مال. بالمناسبة، المال مال الله. Walakin illa wanda Rebbi subḥanahu yenna-d أموالكم, illa wanda المال نسب إلى الله. Bla ma nɣer dak layat, ma d-yenna matalan Rebbi subḥanahu: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Walaya-agi جامعة بين الأمرين. Llant layat i d-yennan belli kulci, لله ملك السماوات والأرض. Meɛnah kulci, ama d ayen yellan deg yigenwan, ama di lqaɛa, kulci n Rebbi. Qqaren s teqbaylit: ayla cci n Rebbi ad yuɣal i Rebbi. U d tidet, ayla n Rebbi ad yuɣal i Rebbi. Mbeɛd, illa wanda Rebbi subḥanahu ma d-yini ينسب الملكية إلى الشخص، كقوله تعالى: خذ من أموالهم صدقة. Laya 103: خذ من أموالهم صدقة، من أموالهم. Ṣafi, ad nefhem dagi, المال مال الإنسان. هل ترى n Rebbi neɣ n lɛebd? Lǧawab sahel. Ad t-naf di laya tis 7 di surat Lḥadid, الآية 7 من سورة الحديد, anda d-yenna Rebbi subḥanahu: وأنفقوا، يعني هذا المال هو مال الله الذي آل إليكم مؤقتا، atan gar ifassen-nwen, walakin مؤقتا, sya ɣer da, ad tkesbem aseggas, ɛamayen, 20 sna, 70 sna, 80 sna, ad d-yas wass, cci-nni i yellan gar ifassen-nwen ad yuɣal s ifassen n wiyaḍ. S ifassen n wiyaḍ. Laya-agi textaṣer-d kullec, tenna-d: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. إذن ما هي ملكية المال للإنسان؟ ملكية الإنسان للمال هي ملكية استخلاف. La nature, طبيعة الملكية هي ملكية استخلاف. معناه ليست ملكية مؤبدة، ماشي على وجه التأبيد، على وجه التأقيت. ملكية استخلاف neɣ تفويض. Lmal gar ifassen-nwen, kunwi, mbeɛd lmal-agi yellan gar ifassen-nwen, mačči دائم, mačči éternel, ad d-yas wass ad teǧǧem, syasi ma temmtem, ilaq ad tzekkim. Ad yuɣal lmal-nni وعاء الزكاة. لذلك القاضي عبد الوهاب البغدادي yenna-d: وهي من حقوق الأموال، يعني من الحقوق المتعلقة بالمال. وسبحان الله، بعد ثلاث آيات في سورة الحديد، الآية 12، Ṛebbi yenna-d: ولله ميراث السماوات والأرض. Meɛnah, ilaq ad teḥṣum yakk, lmirat d Ṛebbi ara iwerten kulci. Kunwi ad twertem مؤقتا، walakin ad d-yas الوارث الحقيقي, anwa ara iwerten kulci? D Ṛebbi سبحانه، ولله ميراث السماوات والأرض. لذلك yenna-d: وهي من حقوق الأموال. Mbeɛd yenna-d: والدين مسقط للزكاة. Meɛna ma yella yiwen yesɛa ṛṛezq, yesɛa lmal, yesɛa cci, meɛna tɣelb-it ṭṭlaba, dayen. Ma yella ṭṭlaba-nni tessenqes-as-d أقل من النصاب, xaṭer yella النصاب n sidi lmizan, tessenqes-as-d, Ṛebbi, ismi الأستاذ الشيخ القاضي عبد الوهاب البغدادي yenna-d: والدين مسقط للزكاة. وبعدين acu d-yenna? Ixdem yiwen الفصل، مقدمة لحديث اليوم، فصل يعني في عروض التجارة. فأما زكاة القيمة فهي في كل عرض ابتيع بنية التجارة. في كل مرة يركز على النية، والنية amakken teẓram مهمة di ccṛeɛ. Mbeɛd yenna-d: والعرض هو ما لا زكاة في عينه من الأمتعة والعقار. Almi d-yenna: أو بغير نية التجارة فلا شيء فيه ولا في ثمنه إن بيع. Yeɛni win ikesben ṛṛezq, ikseb, yesɛa tiḥuna ines, taḥanut, mačči sselɛa, لا، لا، leḥyuḍ, les murs ines, yuɣ-itt-id بنية الكسب, neɣ yesɛa lɛimara, neɣ yesɛa lvilla, neɣ ayen yesɛa, ayen i yekseb akka, بغير نية التجارة, ur yesɛi ara nniya, yenna-d: فلا شيء فيه ولا في ثمنه إن بيع. Yeɛni ma yezzenz lvilla-nni, neɣ taḥanut-nni, neɣ ṛṛezq-nni, neɣ ṭumubil-nni, neɣ akamyun-nni, kullec, yenna-yak ur yessuffuɣ ara zzakat. فلا شيء فيه ولا في ثمنه. Yeɛni, adrim-nni mi ara d-ikcem ur t-ittɛeccir ara. Mačči lmeɛna ur t-ittɛeccir ara daymen, xaṭi. Alamma d-yezzi fell-as useggas, neɣ ma yella d lweqt-nni i yezzenz, yerna aggur cehrayen, ikcem-d waggur-ines n zzakat. Dinna ilaq ad iɛeccer. Ad d-fkeɣ amedya, bac kan ad sfehmeɣ tagi: فلا شيء فيه ولا في ثمنه إن بيع. Acu lmeɛna-is? فرضا, yiwen seg-wen من المزكين, yeɛni d win ittzekkin, yeɛni yessaweḍ nniṣab, yettɛeccir, ikcem di ṭṭayfa n wigad yettɛecciren, المزكين. Mbeɛd, aggur-is, matalen, d aggur n Du Lḥiǧǧa. Du Lḥiǧǧa. Ur teẓram aggur n Du Lḥiǧǧa, yettas-d mbeɛd Remḍan, mbeɛd Cewwal, mbeɛd Du Lqiɛda, mbeɛd Du Lḥiǧǧa. Di Remḍan yezzenz, matalen, yezzenz akamyun s 500 melyun, yezzenz, matalen, taḥanut-ines, les murs, leḥyuḍ, matalen, s 2 imelyaren. Acu yezzenz yakk? Nejmaɛ-d ɣur-s 2, 3 imelyaren, yezzenz. Nemsefham? هل ترى ad ten-iɛeccer? الجواب لا. Ur ten-ittɛeccir ara mi yezzenz kan, ur t-nettɛeccir ara. Aql-aɣ di Remḍan, i yexdem lbiɛ u ccra, i yezzenz ayen i yekseb akka. Mbeɛd, nerna cehrayen, 3 cchur, yewweḍ-d waggur-is netta, aggur n Du Lḥiǧǧa. Dagi llan sin liḥtimalat. Ma yella yella seg win ittzekkin. Mi d-yiweḍ waggur-nni n Du Lḥiǧǧa, ayen i yekseb, ad sen-yernu adrim-nni i d-isekcem s wayen izzenz. La totalité yakk, lmejmuɛ, ad issufeɣ fell-asen leɛcur. Yesɛa matalan 3 imelyaren, izzenz akk 2 imelyaren. Ad isdukkel sin akked tlata, ad uɣalen 5 imelyaren ɣef ara izekki. Ay d-tiniḍ, ameɛna 2 imelyaren-agi ur d-izzi ara fell-asen useggas. Ad k-iniɣ d tidet. Sin-agi ur d-izzi ara fell-asen useggas. Ameɛna, ilaq ad nẓer belli netta si lmuzekkin, ddimma lmaliya yiwet, waḥida. Ilaq ad isdukkel sin-nni i s-id-ikecmen s ayen i yellan déjà yekseb-it, ad issiweḍ 5 imelyaren, ad issufeɣ f 5 imelyaren 2,5%, yeɛni 2,5%. Walukan ad nexdem nniya, yeɛni mital ɛaksi, ad d-nini amexluq-agi ur yesɛi ara, ur yelli ara si lmuzekkin, ṣafi ur yesɛi ara aggur n Di Lḥiǧǧa t-ittraǧu neɣ ulac. D acu yesɛa? Izzenz ayen i yezzenz, izzenz matalan taḥanut akka d-nniɣ, izzenz akamyun ukada, kecmen-as-d 2 imelyaren. Ur ten-ttɛeccir ara temtem. Wagi lmeqsud, فلا شيء فيه ولا في ثمنه إن بيع. Ṭeyyeb. 2 imelyaren-agi, melmi ara ten-izekki? A s-yini keččini, aggur-ik tura d aggur n Remḍan. D acu d aggur-ik? D aggur n Remḍan. Asmi tessawḍeḍ nniṣab. Rju alamma d qabel di lehna, mi d-izzi useggas, ayen i tufiḍ yella, ɛeccer-it. Ata. Mbeɛd acu d-yenna? وما اشتري بنية التجارة ففيه الزكاة إذا بيع. Dagi yefka-d mital axer. I ma yella ayen akka i yezzenz, aṣlen yuɣ-it-id s nniya n tijara. Am win yettaɣen ixxamen, neɣ yettaɣ ṭumubilat, yiwen yettaɣ ṭumubilat. بنية التجارة يديرها، فهو تاجر مدير، كما يسمى في الاصطلاح الفقهي، التاجر المدير، في مقابل التاجر المحتكر. يذكر اصطلاح التاجر المدير في مقابل التاجر المحتكر. Ad d-nini yesɛa ṭumubilat, yettaɣ yeznuzu ṭumubilat, neɣ yettaɣ yeznuzu ixxamen, tiḥuna, ila axirih. Wagi, madam tagi tuɣal في حكم عروض التجارة, tekcem di lbab-agi i d-yenna Lqaḍi Ɛebdelwahab Lbeɣdadi, bimeɛna melmi yezzenz ad iɛeccer. Melmi yezzenz, ur yettraǧu ara alamma d-izzi useggas. Xaṭer huwa aṣlen lecɣal-agi atnay gar ifassen-is i ttijara. وما اشتري بنية التجارة ففيه الزكاة إذا بيع. Tura ad nuɣal, matalan, maṣaniɛ, lluzin. Yiwen bac ad ixdem lluzin. Smeḥt-iyi, lluzin-agi ilaq-as akal. Akal-nni imma ines d akal iwṛet-it-id, neɣ yuɣ-it-id, yuɣ-it-id s wedrim-is, neɣ yuɣ-it-id s wudem n lbanka, ma d lbanka, sagi ad nehḍer cwiṭ fell-as, Lmuhim, akal-agi yuɣ-it-id, cfut-as akal. Yuɣ-it-id, matalen, yuɣ-it-id s 20 melyar i d-yuɣ akal, matalen. Ay d-fkeɣ kan d amedya kan, aytma, c'est un exemple, yeɛni, yuɣ-it-id s 20 melyar, akal meqqer, c'est des hectares, Allah ibarek. Cfut-as, 20 melyar. Mbeɛd, ilaq ad ibnu lluzin bac ad tt-yebnu. Acḥal umeṣref i yeḥwaǧ? Yeḥwaǧ daɣ imelyaren bac ad yebnu, ad ixdem leḥyuḍ. Ad ixdem leḥyuḍ i lluzin-nni. Ad d-nini, matalen, ixdem-iten s 10 imelyaren. Atan iwḍen 30 melyar santim. Yalla, tura nruḥ ɣer lɛatad, lmateryal-nni, yeḥwaǧ lɛatad, lluzin. Lluzin, timacinin, lalat. Timacinin-agi, ya imma yuɣ-itent-id s wedrim-is, ɣas ma yuɣ-itent-id s wedrim-is, iplasi-tent. Tigad-agi yakk ayen umi teslam, ulamma d adrim i yekseb, leɛwam-nni iɛeddan yettɛeccir fell-asen, aseggas-a ur yettɛeccir ara fell-asen. Yefka-yas ccreɛ une faveur, ruxṣa, yenna-yas madam idrimen-agi tuɣeḍ-d seg-sen lɛatad, timacinin, ad ffɣen si zzakat, dayen. Uɣalen beddlen udem. D acu i udem i sɛan? Uɣalen أصول ثابتة. أصبح المال الذي كان وعاء للزكاة صار، neɣ أصبح أصولا ثابتة فتخرج عن نطاق الزكاة. Ha-t-an, nenna-d nessaweḍ-itt tura 30 melyar. Wigi yakk ur ittzekki ara fell-asen walu. Neɣ, semḥet-iyi, timacinin-nni yuɣ-itent-id عن طريق lbanka. U dagi, teẓram amek tella la banque classique, tella la banque-agi umi qqaren banque islamique. Yeɛni, yiwi-d lḥal ad nefk lferq gar-asent. Ma yella tuɣeḍ-d timacinin, a bab n lluzin, s wudem n lbanka classique, umi qqaren البنوك التقليدية. Tigad-agi, ak-d-aɣ timacinin, si tmurt, si daxel n tmurt neɣ berra i tmurt, ilaq ad teẓrum belli s lfaida, s les intérêts, les intérêts bancaires. Tagi ɛla ḥsab lqanun 75-58, la loi 80, la loi 75-58. Lmadda 454 وما بعدها. Tigad-agi lmawad i d-ihḍren f lecɣal-agi. Yalla. Bon, ayen yeɛnan rriba d rriba, d leḥram. Dagi ilaq ad d-nini d leḥram. Axaṭer, semḥet-iyi, tella rriba. Rriba-agi d aɣbel. Icɣel akk, icɣeb akk imdanen. Nekni di Lezzayer, seg useggas n 2020, بالضبط 20 Rajab, aggur n Rajab, 1441, i iwufqen 15 Mars 2020, yeffeɣ-d umi qqaren le 20-02, yeɛni niḍam Bank Lǧazair. Yehder-d f kra n tamwilat llant daxel, di lmadda rrabiɛa, l'article 4, lmadda rrabiɛa وما بعدها. Tella deg-s lmucaraka, lmuḍaraba, lmurabaḥa, ɛaqd listiṣnaɛ, icudd mim ar ṣṣinaɛa, ɛaqd listiṣnaɛ, mačči kan di ṣṣinaɛa, di lluzin, xaṭi. Ad d-taweḍ yiwen, ad s-tiniḍ bnu-yi-d axxam, wagi ɛaqd listiṣnaɛ. وهو صورة من صور عقد المقاولة. Ad s-tiniḍ ɣiz-iyi lbir, ɛaqd ṣneɛ-iyi-d. Ad truḥeḍ s amenuisier, ad s-tiniḍ xdem-iyi-d taxzant, xdem-iyi-d kada, s lmuwaṣafat muɛeyyana. Wagi ɛaqd istiṣnaɛ. Tigad-agi akk usant-d di la loi-agi neɣ di niḍam Bank Lǧazair, 20-02. Ameɛna dagi, ulac les intérêts, ulac les pénalités de retard. Ulac-itent i snat. U nekk d-nniɣ akka, ẓriɣ aṭas n yimdanen ur ẓrin ara. Ad hedreɣ akk f Lezzayer. أتحدث الآن على المستوى الوطني هناك يعني عدم معرفة بما استجد في مجال الصناعة المالية الإسلامية في الجزائر. أعلم ذلك علم اليقين. لذلك عدم المعرفة بهذه المستجدات ربما هو اللي يخلي بعض الناس يقول كيف كيف، ولا يقول كيف كيف، كيما les banques classiques، كيما les banques islamiques، هي ماشي كيف كيف. لا، tura fkiɣ-d kan sin, zuǧ أمثلة. Lluzin-nni yuɣ-ak-tt-id la banque classique, tuɣ-ak-tt-id s 50 مليار. Ilaq ad teẓreḍ belli la le taux d'intérêt. Daymen, les intérêts llant, leḥḥunt fell-ak. Ma d-tiniḍ في نظام بنك الجزائر, ak-iniɣ la, ulac les intérêts. Yella ما يسمى بهامش الربح المعلوم من البداية. Ccɣel am akken di le 2002-yagi, lbanka ak-d-taɣ timacinin s 50 مليار, ak-tini ad rnuɣ fell-ak si tura, ad tent-id-taɣ, ad k-tent-tezzenz. Sagi umi qqaren المرابحة. Am akken ad d-taɣeḍ ṭṭabla-agi, ad tt-id-taɣeḍ 500000, ad tt-tezzenzeḍ 700000. عادي. Meɛna d lḥeqq-ik, ad tawiḍ هامش الربح. نفس الشيء. Ula d lbanka, mačči d العمل الخيري i ixeddem. Lbanka, يعني، يحرك أموال المودعين. Netta مستأمن. Idrimen n yemdanen i yellan gar ifassen-is. فبالتالي bac ad nferreq wihin di lklasik isem-is les intérêts, meɛna فوائد بنكية، فوائد ربوية. Walakin dagi di la finance islamique-agi, xaṭi, ad yawi هامش الربح. Am akken yiwen d yiwen ad d-yaɣ taɣawsa, ad s-iɛiwed lbiɛ, عادي. Acḥal n yemdanen ad yaɣ akal, ad yaɣ akal, 2 imelyaren, mbeɛd cehrayen ad xedmen l'autoroute, ad bdun kan le projet l'autoroute, akken kan zzenzeɣ 7 imelyaren. Ha. Yiwi 5 imelyaren di cehrayen. Amek i as-d-kkan? Zzher-is. D akal yuɣal, yella wacu d-yusan d ajdid, yuɣal yesɛa lqima. D aya kan. Ad taɣeḍ akal, ulac deg-s trisiti, ulac lgaz, ulac walu. Mbeɛd aseggas, ad d-tekcem lgaz, ad d-tekcem trisiti, ad d-iɛeddi ubrid, ad yuɣal wakal-nni yesɛa une valeur annect-ilat. Lumuṛ-agi banent, bac kan ur d-ikeččem ara kif kif dagi. I leɛnayet-nwen, ad nekkes kif kif-agi i temsalt-agi. Tagi, ad k-d-aɣ lluzin s 50 melyar, wa k-tin ad awiɣ fell-ak kada wa kada, ad texdem simulation, ila umi qqaren lmuḥakat. Tagi, llant les détails, ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ deg-sent, bac kan ad nerbeḥ cwiya lweqt. Fabitali, mbeɛd acḥal n lesnin, ad tettxelliṣeḍ par tranche, ad tettxelliṣeḍ, yeɛni, adrim-nni i k-d-uɣen, 50 melyar, rnu-yas هامش الربح i s-qqaren. Ur d-nniɣ ara lfayda. Nniɣ-d هامش الربح, la marge-agi ad tt-tawi lbanka. Mumtaz. Mbeɛd dagi tzemreḍ ad d-tiniḍ, i ma xedmeɣ retard? Di la banque classique, les tranches i tettxelliṣeḍ, mi txedmeḍ retard, ad k-xedmen pénalité de retard. Acḥal n yemdanen ttxelliṣen غرامات التأخير. Ad k-iniɣ di le 2002 ulac غرامات التأخير. Ulac. Ayɣer? D acu, hder kan tidet. Mi qrib d lweqt, ruḥ ɣer lbanka, in-as nekkini sɛiɣ lmuɣellaba, sɛiɣ une force majeure, sɛiɣ tilufa, sɛiɣ acu ur zmireɣ ara ad xellṣeɣ. أنا مدين معسر. قدم وسائل الإثبات. Am ḍerba-nni n Corona, matalan. Ḍerba-nni n Corona tban. Tban akk, tban. D acu ara tesselḥuḍ les intérêts ɣef yiwen? Déjà d imdanen, tafeḍ yiwen yessekra garage i wayeḍ, yessekra taḥanut, kini ulac lxedma. Ulac. La xeddmeɣ électroménager, ulac wara yaɣen. Ileḥḥu kan gel akked les bavettes akked lɣaci ad ttrajun lmut. Dayen, dayen i ileḥḥun. Ula d kra n tiǧarat leḥḥunt, ha? Subḥan Allah. Llan wigad kini di Corona, din i rebḥeɣ, xedmeɣ chiffre d'affaires annect-ilat. Walakin ktra n tiǧarat ulac. عالميا, على مستوى العالم, teḥbes ttiǧara mliḥ. ما عدا بعض النشاطات التجارية. Dinna lbanka, la banque classique, tesɛa compteur, nezmer ad s-nsemmi compteur. Ur iḥebbes ara, ay ileḥḥu kan akka. عداد يحسب الفوائد. Akken tebɣuḍ telliḍ, akini kini, ttwaliɣ ara les circonstances-inek, ttwaliɣ ara ḍḍuruf-inek. Ṭayyeb, hata lferq. Di le 2002, yenna-yak ulac les pénalités de retard, ansi d-wwin tagi? Si Lqur'an. D Ṛebbi d-yennan في سورة البقرة, الآية 280: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى, ɣret-iyi-d ziɣ, ميسورة neɣ ميسرة، قراءتان. الحمد لله. إذن هاي الآية 280 طبقت di 2002، طبقت di قانون المالية التكميلي، loi de finances، 2021، في 2022، في القانون 2309، قانون نتاع النقدي والمصرفي، 2309، le 2302، 2309، wigi akk yeqqaren ulac les pénalités de retard. Melmi zemrent ad ilint? بالنسبة للمدين المماطل. Win akkenni ur yesɛi ara ssebba, ولكنه مماطل، يعني مفرط، مقصر. Dinna تسلط عليه pénalité de retard. Ad tt-ixelleṣ. Dagi ad tt-ixelleṣ, di lka-agi kan. Yebzem ad d-tiniḍ amek akka, dagi ad d-teqqareḍ akka, akken عادي. الأصل ulac les pénalités, ulac. بالنسبة للمدين المعسر، d Lqur'an i d-yennan akka: وإن كان ذو عسرة. Ṣafi, ilaq ad yesɛu صفة الإعسار باش يكون عنده ما يسمى بالإعفاء، يعفى من الغرامة. Ma yella مدين مماطل، ilaq ad tili lɣarama. Walakin lɣarama-agi على سبيل التعزير، على سبيل العقوبة، لأنه مقصر، لأنه مماطل. والأمر-agi يجوز شرعا، الشريعة تجيز. Zid, lqawanin-agi d-nniɣ tura, ad qqaren même lɣaramat-agi تعتبر من الأموال المجنبة di الاصطلاح. Bimeɛna, idrimen-agi ur ttruḥun ara am zik di les banques classiques, ad ten-tawi lbanka. Ad ten-tawi lbanka. Mbeɛd ad tḍebber aqerru-s, ad ten-tefk di les primes, neɣ ad d-taɣ, isem-is, le matériel i yiman-is, ad d-taɣ les voitures, neɣ ad d-taɣ les ordinateurs, neɣ, mi di tagi xaṭi, lamwal-agi ad ruḥen, غرامات التأخير, ad ruḥent إلى جهات البر والإحسان, ad ruḥent ɣer lfuqara walmasakin. Qesdeɣ mi ṭewleɣ di temsalt-agi, xaṭer d yiwen n weɣbel, d aɣbel d ameqqran, ma yella ugad ixeddmen di lbanka, u llan ar tura ugad iqqaren kif kif, ulac lferq. D ayen imi ad farṣeɣ tagnit-agi bac ad d-iniɣ cci-agi. Meɛna arju, tura ad uɣaleɣ alma d zzakat. Ad k-iniɣ yakk idrimen-agi yakk, lxir-agi yakk. Ad k-iniɣ zzakat zéro. D imelyaren, ameɛna ur tessuffuɣeḍ ara 0 zzakat. Rnu-yas ikamyunen, xaṭer luzin-agi yesɛa ikamyunen, yesɛa ifurguten, yesɛa le matériel daxel, les ordinateurs, yesɛa tigad-agi yakk تعتبر أصولا ثابتة. Ṣafi, zzakat anda yella? Amek win yesɛan akkenni 120 melyun neɣ 150 melyun, d aya kan. Ad izekki. Win yesɛan acḥal n lmal, ad naweḍ mbeɛd lmal, izgaren, ad izekki. Win yesɛan acḥal imelyaren ur yettzekki ara. Ccariɛa tefka-yasen la faveur-agi, tenna-yasen, kenwi d acu ad tzekkim, a bab n lluzin, ad tzekkiḍ le produit-nni-inek. Ayen i d-txeddmeḍ, ما تنتجه بغرض بيعه. S nniya, ad uɣaleɣ alma acu d-yenna, ata, وما اشتري بنية التجارة. Wagi ixedmen lluzin bac ad ixdem tijara. Win ixedmen la boulangerie, d tijara. Win ixedmen isem-is amenuisier, la menuiserie, kif kif, win ixedmen أي حاجة, la plomberie, أي حاجة. Ixdem-itt بنية التجارة. Ad as-nini, semmeḥ-iyi, ayen i d-tessufuɣeḍ d le produit. Lluzin-agi ma yessufuɣ-d les pièces détachées, d tagi ara yuɣalen d le produit. Hadi hiya ttijara, la marchandise-ines, d tagi d sselɛa-ines. Ma yessufuɣ-d lmawad listihlakiyya n lmakla, kif kif. Ma yessufuɣ-d l'emballage, kif kif. Ayen i d-yessufeɣ, d winna ara iqewwem yal seggas bac ad izekki fell-as. Ayen akka i d-nniɣ di lluzinat, ula di ttijarat, ccarikat, kif kif. Ccarikat, d acu xeddment ccarika-agi? ماذا تنتجه هذه الشركة؟ D acu l'activité-ines? D acu d winna ara tzekki? Ayen illan d الأصول الثابتة لا يزكى. Ayɣer? Xaṭer ur ntettu ara belli ccarika-nni, neɣ l'entreprise-nni, lmuqawala-nni, neɣ lluzin-nni, ifteḥ مناصب الشغل, ad xedmen medden, icurek di liqtiṣad n tmurt, di ttanmiya n tmurt, إلى آخره. Iḥerrek lamwal, yesɛa lkuraj ad yessexdem imelyaṛen, u xaṭer mi wagi yeḥwaǧ lkuraj, lketṛa deg-neɣ xaṭihum lecɣal-agi. Axi qqaren-ak رأس المال, adrim, ad tafeḍ yiwen yesɛa adrim ur t-yessexdam ara. Kina ad t-ǧǧeɣ di tsumta, neɣ ad t-ǧǧeɣ di lbanka, akka. Melmi i ruḥeɣ ad jebdeɣ relevé, ad afeɣ leḥsab, ad t-fkeɣ nekkini i ttijara. Ugadeɣ. D ayen i mi qqaren رأس المال جبان. رأس المال جبان. Imi yella netta ǧaban, rnu bab-is daɣ, ula netta daɣ yettaggad. Ttaggaden i sin. Ad yestagn. U ccariɛa i teqqar ssexdem lmal, لا يلد المال. Ayɣer ma treḍleḍ i yiwen adrim, ur s-teqqareḍ ara err-iyi-d lfayda? Ulac lfayda. Xaṭi. المال لا يلد المال. Lmal, rnu-yas lxedma. Am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan fi lmuḍaraba, kif kif. Yiwen yesɛa adrim, wayeḍ yesɛa, qqaren-as صاحب المال, wayeḍ qqaren-as lɛamil neɣ lmuḍarib. Wayeḍ yesɛa le savoir, le savoir-faire. Ṣafi temlal tedrimt akked tmusni, xedmen leɛqed, isem-is عقد المضاربة. U yesɛa isem nniḍen, عقد القراض. Tagi daɣ نوع من أنواع التجارات. Tagi بالذات نوع من الاستثمار، شركة. Tagi daɣ فيها زكاة. Tura ma yella nitni, المضارب وصاحب المال, ssawḍen النصاب, كلاهما يزكي. Ima yella صاحب المال yesɛa النصاب, المضارب ur yesɛi ara. صاحب المال هو الذي يزكي، المضارب العامل لا يزكي. Kul yiwen s lqanun-ines. Les entreprises أيضا، مقاولة. Yiwen, semḥet-iyi, ixeddem, ibennu ixxamen, ad ten-iznuzu. مرقي عقاري، مرقي عقاري. Ibennu ixxamen, ibennu lbaṭimat, iznuzu-tent. Mačči mkul seggas ad ixeddem zzakat-ines, alamma d-wejdent ixxamen-nni i lbiɛ. Dagi, semḥet-iyi, bac kan ur tettuɣ ara acu d-yenna الإمام مالك، آخر حاجة ذكرناها في لقائنا السابق، فيها خالف الإمام مالك جمهور الفقهاء. D acu, yenna-k yiwen ma yexdem, yebda kan ttijara, ula ma ur yesɛi ara nniṣab, almi yiweḍ useggas i yessaweḍ nniṣab. Yenna-k الإمام مالك ad izekki, ad ittzekki. Walakin جمهور الفقهاء yenna-yak, melmi ara t-neḥseb d lmuzekki, alamma yessaweḍ ssɛaya n nniṣab. في هذه المسألة هناك علماء محققون خدمن المقارنة، رأي الجمهور، akked ṛay Limam Malik, nnan-d belli ṛay Limam Malik أحوط وأنفع للفقراء والمساكين وأجلب للبركة, axaṭer yesɛa nniya, serreḥ Ṛebbi ad iserreḥ. Walakin jumhur lfuqaha nnan-ak la, la, lmasail-agi meḍbuṭa, نكتفي بالأحكام الضابطة لمسائل الزكاة والسلم. والاختلاف إن شاء الله فيه خير. Llant بعض الأمور ilaq ad d-ɛeddiɣ fell-asent tani, اللي هي شركة المضاربة. Smeḥt-iyi di sselɛa. Twalam, sselɛa, mi ara yexdem yiwen l'inventaire, ad yexdem lǧerd, عروض التجارة, d acu d ssuma ara yexdem? Tella tlata n ssumat: سعر الشراء، سعر الجملة، neɣ سعر البيع. Matalan, yiwen ixeddem électro, yeznuzu frigidaire akk lecɣal-agi yakk. Tellaǧat, les frigidaires, kul yiwen yuɣ-it-id s 5 imelyunen. S 5 imelyunen. Walakin netta yezzenz 7 imelyunen. Ixdem-as dinna 70 000 dinar. Akka ara t-yezzenz. Akka i ten-yeznuzu. Mi d-iḥḍer lweqt bac ad ixdem l'inventaire-ines, iḥseb akk sselɛa-is. D acu n ssuma ara yexdem? Est-ce que ad yexdem ssuma le détail, neɣ ssuma le gros, neɣ ssuma amek? Neɣ akken i t-id-yuɣ kan u xlaṣ, akken i t-id-yuɣ. Ɛilmen belli yella wanda akken llan kra n sselɛa ur tleḥḥu ara akk. Tella sselɛa tleḥḥu. Sɛiɣ sselɛa 3, 4, 5 snin, temmut. Temmut sselɛa-nni. Bɣiɣ yiwen si ttuǧar ad d-yini amek i ixeddem, ama d wigad ixeddmen pièces détachées. Ad tafeḍ ixeddem pièces détachées, llant kra les pièces leḥḥunt. Llant tiyaḍ xedmen akken stock mort, immut. Kini tigi, 10 snin-agi, ulac wi yuɣen yiwet n tepyast, ulac. Amek ara yexdem di lḥala am tagi? Amek? Neɣ ad ixdem ssuma le gros, neɣ ad ixdem akken t-id-yuɣ, akken d-yuɣ sselɛa-nni-ines, wassalam, xaṭer lukan t-izzenz bisiɛr, ad ixdem ssuma n lbiɛ. Ur iḍmin ara. Afrijidir, yuɣ-it-id 5 imelyunen, netta ixdem-as, yerna-yas 2 imelyunen. S lfayda-s. Tagi غير مضمونة. Ur iẓri ma d yezz neɣ ur yettnuzu ara. Bɣiɣ ad sleɣ deg-wen, ḥebbes tteswir, Ax Nurdin. Semmeḥ-iyi kan a lḥaǧ, bac iḥebbes tteswir. Ṣaḥ, tura aql-aɣ libre. Tfeḍḍel a Si Lḥaǧ. Amek akken i tt-id-yuɣ? Tettaɣeḍ lfarina s 200 000. Ṣaḥ. Ur k-telḥa ara, ad tt-tḥesbeḍ s 200 000 kan, d aya. Meɛna keččini, est-ce que ad taɣeḍ lfarina, ad tezzenzeḍ lfarina, neɣ lfarina ad txedmeḍ lxebz? La, la, ṣafi, lḥala-inek d lḥala nniḍen. Aɛṭik ṣṣaḥa. Ɣadi mi tezzenzeḍ lxebz, ikcem-d wedrim, tadrimt-nni weḥd-s. Lfarina-nni i d-tuɣeḍ akkenni, ur tt-tessexdmeḍ ara, mi d-iḥḍer ad tzekkiḍ, ad s-txedmeḍ ssuma akken i tt-id-tuɣeḍ. Ṣaḥ, بارك الله فيك. Tfeḍlu. Ad sleɣ leryuy i wiyaḍ. Tfeḍl, نعم a ccix? Atan Si Lḥaǧ ak-iqqar, عروض التجارة, akken ad tt-tezzenzeḍ. Tuɣeḍ-d lfistat, lkwir, neɣ ikustimen, neɣ kada, tuɣeḍ-t-id s 2 imelyunen, keččini txedmeḍ ssuma, ad tezzenzeḍ 3 imelyunen, ad txedmeḍ ssuma n 3 imelyunen. Akken leblayez, ikustimen, isebbaḍen, akka. Wagi lmeɛna-is. Hatan الرأي الثاني. اختلف الفقهاء. Wi yesɛan ṛṛay wayeḍ? Balak ad d-inṭeq Ccix Ḥasan Syad. Anɛam a Ccix Lɛid. بثمن الشراء. Yeɛni, akka d-yenna Si Lḥaǧ, akken i d-tuɣeḍ. Atan اختلف الفقهاء. مصاريف التخزين. Ur d-kcimen ara. Ṣaḥ, rnut-iyi-d kan, ǧawbet-iyi-d, madam ulac l'enregistrement, f ayen yeɛnan les bâtiments, ayen yeɛnan les entreprises-agi, ayen yeɛnan lmuraqi lɛaqari, les promoteurs. Melmi ara izekki, ya tara, ata yiwen promoteur ixeddem ixxamen, ay ibennu ixxamen. Ṣaḥ? Dagi yexdem 100 lojmat, dagi 40 lojmat, dagi 60 lojmat, ttalin ixxamen-nni. Est-ce que mi d-yiweḍ waggur-is, ad ixdem l'estimation i kullec, wagi atan F3, wagi atan ifuk, wagi mazal, wagi F4, wagi ɣas akken i yebda, ila axiri, wagi yennekmal, ar tura mazal izenz walu, ah? Est-ce que mkul seggas ad ittzekki, neɣ ad yerju alamma yezzenz? Anɛam? Barakallahu fik. I win vente sur plan. Llan wigad yezzenzen sur plan. Barakallahu fik. Iqbeḍ-d idrimen-is. Win ay yezzenz. Ṣafi, win yezzenzen kecmen-d idrimen, ad ttwaɛecren. Tfeḍḍel. Ah, c'est un comptable. Allah ibarek. بسعر الشراء. تكلفة الشراء، صحيت. Ayen yeɛnan lɛeqar, le prix de vente. Est-ce que qbel ad yezzenz, xaṭer netta yebna ixxamen, akini F5-agi, taklufa-ines, matalan, 700 melyun. Mi akken ka tezzenzeɣ s umelyar u 800. Akka ara t-yezzenz, yexdem-as ssuma ɛla ḥsab ssiɛr n ssuq. Est-ce que ad yexdem kan 700 melyun i yellan, d ayen, taklufa lbina, neɣ ad yexdem la marge-nni ad tt-yernu s wayen ara t-yezzenz? Asma yezzenz. ولكن في كل الأحوال ma yezzenz. Am win yezzenz vente sur plan, البيع على التصاميم. Kecmen-d idrimen, ad ten-iɛeccer. Ṣaḥ? Yallah, ers-d tteswir. Nɛam a Si Lḥaǧ. Lmuqawi, ha? Ur ttɛeccireḍ alma d-kecmen yiwet n tikkelt. بارك الله فيكم. رجع التصوير. إذن، بسعر، دائما هو فيه كلام الآن يتداول أنه يكون التقويم على حسب سعر البيع، وهذا الأمر مرهق. Ma txedmeḍ سعر البيع, yeɛni kelleft التاجر neɣ المرقي العقاري بلا مسوغ شرعي. Amek ara yexdem, ad yessufeɣ zzakat f ayen ur d-yekcim ara gar ifassen-is? لذلك, ad izzenz ɛla ḥsab akken i d-yuɣ, ad ixdem lǧerd, l'inventaire, ad ixdem ssuma s i d-yuɣ. Xaṭer winna yuɣ-it-id dayen, yuɣ-d afrijider s 5 imelyunen, 5 imelyunen. Ur d-ittṣubbu ara ddaw-as. Siwa mbeɛd ma ibeddel zzman, ɣlin-d lefrijider aseggas wayeḍ ukada, uɣalen 3 imelyunen, ad ixdem 3 imelyunen. Ma ulac fi had ssaɛa, s wakken ad ixdem leḥsab-is ɛla ḥsab akken i ten-id-yuɣ. F tagi, نفس الشيء بالنسبة للمرقي العقاري, alamma yezzenz, xaṭer ur yeẓri amek ara yezzenz, ur yeẓri ara. Mi t-id-kecmen, ad yessufeɣ niṣab 2.5%. Tura, في الخاتمة, ad ken-smektiɣ belli هناك بعض الأحاديث التي تؤطر هذا الموضوع. Ad nebdu kan si lḥadit 583 di Lmuwaṭṭa, لأنه القاضي عبد الوهاب البغدادي مالكي. Yebna yakk taktabt-agi-ines ɣef كتب المالكية، على رأسها موطأ الإمام مالك. موطأ الإمام مالك, la première référence d tagi, موطأ الإمام مالك. Mbeɛd tella المدونة للإمام سحنون, llant tektabin nniḍen, walakin d tigad-agi d lasas. Di lḥadit 583, عن نافع عن عبد الله بن عمر, yeɛni mmi-s n Ɛumar ben Lxeṭṭab, كان يقول: لا تجب في مال زكاة حتى يحول عليه الحول. Tagi, yeɛni, qira'a kan, xaṭer d ayen i neẓra déjà. Mbeɛd acu, wagi qqaren-as ḥadit mewquf. Xaṭer walit ṣṣiɣa-yagi. Ma d-nniḍ عن نافع عن عبد الله بن عمر كان يقول. Ṣṣiɣa-yagi, ad tt-nɣer mbeɛd di التبصرة والتذكرة, tagi معناه الحديث رواه الإمام مالك موقوفا. هذا هو الحديث الموقوف، bla ma necreḥ d acu lmeɛna-is, xaṭer mačči d amkan-is. Lḥadit 584 أشرنا إليه, mi d-yenna الإمام مالك: السنة التي لا اختلاف فيها عندنا أن الزكاة, tin akken 20 dinar akked 200 dirhem, 20 dinar n ddheb, l'équivalent tura 85 gram n ddheb, 200 dirhem, l'équivalent tura di lfeṭṭa, 595 gram. U nefka-d yiwet n lmes'ala, لابد من مراجعة tamsalt-agi n zzakat, ad teqqim kan tebnu ɣef ddheb, walakin lfayda n lfaqir mačči di ddheb. Lfayda n lfaqir tessen akked lfiḍḍa. Tagi ad d-yas wass ad nefk fell-as tafaṣil. Rnu alamma d lḥadit 593, yehder-aɣ-d f zakat lmirat. Tikkelt-nni iɛeddan nenna-d fell-as kra n lmeɛlumat. Zakat lmirat, yenna-d الإمام مالك, yenna-k: إن الرجل إذا هلك, ma yemmut yiwen, ولم يؤد زكاة ماله, yemmut yiwen ur iɛeccer ara adrim-is. U nenna-d aṭas n yemdanen la ɣeflen, ad immet baba-s neɣ gma-s neɣ jeddi-s, netta yesɛa idrimen. Est-ce que izekka-ten neɣ ur izekka ara? Ur neẓri ara. D ttaǧer. Hal tara yexdem l'inventaire, yexdem zzakat neɣ ur yessufeɣ ara zzakat? Ur neẓri ara. L'imam Malik di lḥadit-agi, raqem 593, yenna-d: أراها بمنزلة الدين. Lmeɛna d ṭṭlaba, d la dette. Wagi من ديون الله. Yettalas-as Ṛebbi subḥanu, ilaq ad nezzizdeg rrezq-is. U dagi d-yenna Ṛebbi di Lqur'an di surat Nnisa, l'aya 12: من بعد وصية توصون بها أو دين. U ṭṭlaba, llant snat les catégories. Ṭṭlaba n yemdanen, ugaden i yettalasen, d ayen imi lecyax-nneɣ, imɣaren-nneɣ, nɛawed i wawal-agi xaṭer muhim, muhim, d ayen i yelhan aṭas, ad d-yenṭeq as-yini win s-yettalasen i lmeyyet-agi aql-aɣ da. Nenna-d belli mačči akk i lɣaci xeddmen reconnaissance de dette. Llan lɣaci reṭṭlen, ttaɣen znuzun, ulac la notaire la walu. Dagi tta'min, axaṭer lḥadit, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Lḥadit raqem 593. Mbeɛd acu d-yenna Limam Malik? Yenna-d: إن الرجل إذا هلك ولم يؤد زكاة ماله, akka, Almi d-yenna: وأراها بمنزلة الدين. Meɛna-s ṭṭlaba. فلذلك، الدين عليه، فلذلك رأيت أن تبدى على الوصايا، أن تبدى يعني أن يبدأ بها، بدليل أن الصحابة قالوا: نبدأ بما بدأنا به رسول الله. Ɣas ulamma di Lqur'an ذكرت الوصية قبل الدين، من بعد وصية توصون بها أو دين. Yebder-d Rebbi lwaṣiya, testament, qbel ṭṭlaba, les dettes. Ameɛna, ayɣer tt-id-yebder Rebbi? Bac ad s-nefk lqima, d aya. Xaṭer waṣiya, testament, taberruɛ. Win yesɛan ṭṭlaba, ad iruḥ aqerruy-is yerfed, ad k-yini ḥebbes, ma tqesmem ttarika ḥetta ndi ḥeqqi. Walakin d lwaṣiya xaṭi. Xeṭwa lqeddam u zuǧ xeṭwat llur. Xaṭer taberruɛ. Ẓẓay fell-as ad k-yini, ma ulac uɣilif, baba-k yeǧǧa-yi-d lwaṣiya. Lidalik, Rebbi yefka-yas azal, yebder-it-id d tamezwarut. Yenna-d: من بعد وصية توصون بها أو دين. Lidalik, dagi Limam Malik acu d-yenna: فلذلك رأيت أن تبدى على الوصية، على الوصايا، يعني أن يبدأ بها قبل الوصايا. Yeɛni ad zzizdgen trika-yis qbel ad tebḍun gar-asen. Mubacaratan, di nihayat hada lḥadit raqem 593, yenna-d Limam Malik: والسنة عندنا, d acu d-nenna? أنه لا تجب على وارث في مال ورثه. Ulac. Bimeɛna, mi ara bḍun trika, mi ara bḍun trika, ma yella kul yiwen iṣaḥ-it-id 300 melyun, hal tara ad izekki? Ur ittzekki ara. Ayɣer? Axaṭer tura i yekseb, qbel ad yebḍu, n baba-s. Asmi yebḍa, din ad nmuqel baba-s, ma ur izekki ara, ilaq ad t-nzekki. Bac ad yizdig baba-s, ur yettwalas ara zdat Rebbi subḥanu, u lḥadit slam-as: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Ameɛna tura, mi bḍan trika, ulamma sɛan nniṣab, niɣ 300 melyun di Lezzayer, yeɛni, xaṭer nekni 110 ملايين و500 ألف. Wagi d nniṣab. Akka, مع الملاحظة اللي ذكرناها المرة اللي فاتت، 110 ملايين و500 ألف. صافي، هو أكثر من النصاب، ولكن لا يزكي. D ayen mi d-yenna: السنة عندنا أنه لا تجب. على فكرة، ma d-nehḍer عمل أهل المدينة. Xaṭer bac ad nissin lluɣa n Limam Malik. عمل أهل المدينة هو أصل من أصول المالكية. Nemsefham? بارك الله فيك. L'adan. Nekni ɣur-neɣ, amek i d-iqqar limam? Tura i nsell l'adan. الله أكبر، الله أكبر. Snat kan. Mačči rebɛa. Bac, xaṭer kul ḥaǧa tesɛa. Bac ur nɣelleḍ ara. Snat. Mačči rebɛa. Mačči mi yessers i tilivizyu anda s-yessers Lmecriq, neɣ iruḥ yewwi-d lɛumra, neɣ iḥuǧǧ-d, neɣ iruḥ anda iruḥ, ad akken ufiɣ-d, ad ten-ɛandeɣ. Ayɣer ad ten-tɛandeḍ? Ayɣer, yeɛni, ayen tesɛiḍ ur yelha ara, neɣ d acu? هو عمل أهل المدينة. Aṭas n temsal, ama di lɛibadat, عمل أهل المدينة، العباد، والزكاة هي من العبادات. Ama di lmuɛamalat, ama di lmusaqat, ama di lmuzaraɛat, ama di lmuḍarabat, llant umur cuddent ar عمل أهل المدينة، وهي أصل من أصول المالكية. لذلك ma d-yenna Limam Malik: والسنة عندنا، يعني في المدينة المنورة، والمدينة هي مهبط الوحي الثاني إلى مكة والمدينة، أنه لا تجب على وارث في مال ورثه الزكاة حتى يحول عليه الحول، يعني يستقبل الحول، alamma d-izzi fell-as useggas, ma yufa-d lxir-nni mazal-it, yufa-d nniṣab-nni mazal-it. Lxatima, ama d lmaṣaniɛ, ama d ccarikat, ama yakk tijarat إلى آخره، العبرة بالحول، D acu lmeɛna-is? Aggur-nni ideg tettzekkiḍ kečč, d wagi ara tɛasseḍ iman-ik. Ayen iḍran deg useggas, winna ur ttxezzir ara, ur tettwali ara akk. Xaṭer idrimen tteffɣen keččmen, tteffɣen keččmen, tteffɣen keččmen. Nemsefham? Alamma d-yewweḍ waggur-nni-inek, muqel acu yellan. D sshala. Lukan ad tettwaliḍ akk les opérations-inek, ur txeddmeḍ ara ccɣel-ik. Ad tettɛassaḍ kan la comptabilité, ad tɛaceḍ akk d ucomptable. Chaque jour ad k-d-yefk le bilan-inek akken d ttecwic ameqqran. U Rebbi yenna-d: "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Ddin-nneɣ ddin n lyusr. Ttu tzekkiḍ keččini deg waggur n Remḍan, ɛass kan Remḍan-ik, daya. Tettzekkiḍ deg waggur n décembre, xaṭer ugad nekkini xeddmeɣ di décembre ukada, d ayen iǧuzen. هو الأفضل ad tili والأكمل الشهور القمرية. الشهور القمرية. Keččini waggur-nni-inek, décembre, muqel aggur i t-iqublen di الأشهر القمرية. D aya kan. Teshel. Aggur-agi igenni, aggur igenni. D aya kan. هذا ما كان. صافي، العمليات التي تحصل خلال السنة لا اعتبار لها. Ur sɛint ara aucune valeur, ur tent-tḥetteb ara. Ɛass kan aggur-nni-ik mi d-yiweḍ, fteḥ, wali ayen i tesɛiḍ d sselɛa, qewm-itt am akka d-nenna, ma d le produit lmeṣneɛ n l'usine, pièces détachées, neɣ acu txedmeḍ, ad tmuqleḍ acḥal n ssuma-is, d kečč i s-ixedmen ssuma, a sidi n baba, ad txedmeḍ, ad tzekkiḍ. Ṭṭlaba ideg tettwalaseḍ, bon, tin i tettalaseḍ nehḍer-d fell-as. Nenna-d llan sin leṣnaf. Ma yella tettalaseḍ i kra n yemdanen ad k-ttxelliṣen à jour, wigad-nni ḥseb-iten am akken di lǧib-ik i llan. Ad d-kecmen di leḥsab, la comptabilité-inek. Ma yella deuxième catégorie-nni, wigad-nni irḍel aucun signe. Ɛamayen, tlata, rebɛa, xemsa, winna ur ten-id-ssekcam ara di leḥsab. Melmi i k-ten-id-yefka, mi k-ten-id-yefka, عند السداد، ولو كان بعد 10 سنوات، 10 snin, ad tɛecreḍ yiwet n tikkelt kan, d aya. Ad tessufɣeḍ fell-asen yiwet n zzakat, mi ten-teṭṭfeḍ عند القبض. Mačči ad k-id-kecmen, ad terjuḍ alma d-yaweḍ waggur-ik, ala. Melmi k-id-kecmen, ad ten-tɛecreḍ yiwet n tikkelt. Imi d-iḍ nekkini uɣeɣ-d sselɛa si lbanka, 50 melyar, xedmen-ak akalendrier, amek ad tettxelliṣeḍ. Ur d-qqar ara nekkini 50 melyar, xaṭi, muqel les tranches i tesɛiḍ deg useggas-agi. Tigad ara txellṣeḍ aseggas-agi, ara tkuntabiliziḍ. Ad d-tiniḍ aseggas-a, ilaq ad ssufɣeɣ matalan 2 imelyaren. Ad tigi kkes-itent si leḥsab-ik. Ad kecment di ttakalif. Kkes-itent, xaṭer ayɣer? Tagi qqaren-as dduyun ḥala. Dduyun i d-yewwḍen, ad ttwaxellṣent useggas-a. Ur d-qqar ara tigad ad txellṣeḍ ɛamayen ɣer zdat neɣ 10 snin ɣer zdat, xaṭi. Muqel kan tigad useggas-a. Ɛla kulli ḥal, di lxatima, ad d-iniɣ belli mahma nehḍer, aṭas n les détails, n tafaṣil i yellan deg wayen yeɛnan zzakat. Nekk awal-iw ar da. السلام عليكم ورحمة الله.